Hai guys, hari ini saya akan share bagaimana nak menggunakan uh, iPhone ataupun iPad, whatever yang kamu ada untuk membuat recording, basic recording. Jadi hari ini saya akan share tools yang kita perlukan adalah kita perlukan iPhone ataupun iPad yang ada install GarageBand. So this is GarageBand. So kita perlukan satu iPhone ataupun iPad yang perlukan ada GarageBand. Secondly, kita perlukan iRig. This is iRig 2 from IK Multimedia. Ini saya beli dari online store. Harga masa tu RM219. That is the from Lazada, if I'm not mistaken. So ini adalah iRig 2. Ada beberapa version, tapi this one is iRig 2 lah. You can Google it to see how does it look like. Apa yang kita ada, this is how does it look like lah. iRig 2. This is where our instrument goes in, where our earphone monitor dekat sini, dan ada satu amp out sini. Ini kita boleh sambung ke guitar amp, instrument amp ataupun mixer lah. Yang ini dia akan pergi ke handphone punya jack dekat sini. Macam mana kita nak hook up benda ni? So iRig ni dia akan masuk ke dalam earphone jack lah. Dia akan connect dekat sini. Kalau latest punya iPhone punya produk, they just ada lightning port only. So mungkin kita akan perlukan satu adapter dekat sini lah, which is lightning to 3.5mm punya port lah. So kita akan connect itu. Tapi kalau yang handphone lama begini, kita boleh direct beginilah. Our earphone dekat sini. Kalau kita tidak memerlukan instrumen analog ni, kita menggunakan semua instrumen yang dari GarageBand, kita tak perlu pakai iRig. Cuma pada certain times kita perlukan instrumen yang betul lah, yang sebenar lah untuk bermain alat muzik. Okay, sudah siap. Now kita akan pergi ke step seterusnya lah, how to set up the GarageBand itself. So this is my handphone just now. Create song. Normally bila kita open GarageBand, dia akan pergi ke sini lah. You will see some of your previous projects there. So to begin, click the create song. First kali kita kena select apa basic equipment yang kamu akan pakai. Untuk hari ini punya sharing, saya akan menggunakan smart guitar lah. Okay, smart guitar does look like this. Where you can play guitar like this, and then you also you boleh pilih auto play this smart guitar. As you can see, they are off. Number 1, number 2, number 3, number 4. That is a different kind of petikan gitar. Kalau saya pilih option number 1, kalau main kursi, that is how the petikan option number 1 lah. Kalau nomor 2 begitu. Kalau nomor 3 begitu. So kita akan pilih which one petikan gitar yang dekat dengan lagu yang kita memainkan. Determine berapa panjang lagu kita ni, berapa bar. How to do that? Ada satu butang tambah dekat hujung sini, tambah. So kita tekan untuk butang tambah tu. Okay. Section A. Sebenarnya kita boleh tambah beberapa section, tapi biasanya saya cuma pilih saja. By default dia akan bagi kita 8 bar. Ini kita boleh pilih secara kita letak automatic berapa panjang kita bermain, dia akan follow saja, ataupun kita boleh letak saja setinggi mana dulu. For this song, saya estimate dalam 12 bar, tapi saya tak tahu betulkah kita boleh habis dalam 12 bar atau lebih. So for safety saya letak 20 dulu lah, manual. So saya manually letak 20 bar dulu. Saya done sini. So untuk hari ini, lagu yang akan saya gunakan sebagai bahan untuk sharing ni adalah lagu budak-budak. Contohnya lagu A, B, C, D, E macam tu. So kita sudah set dia punya length ataupun berapa bar lagu ni. Saya estimate dalam 12 bar, tapi saya letak 20 bar dulu. Kemudian kita kena set
track setting dekat butang setting sini. Song setting, ada song setting sini. Kita klik song setting. Key signature ni saya akan letak chord A. Saya cuba chord A dulu. So done, that is done for me. So kalau kita tengok chord A dengan geng-geng chord A, kalau kita biasa bermain gitar, chord A lepas tu chord D dengan chord E, itu adalah dia punya chord A punya geng-geng lah. Kalau kita tengok dekat sini ada butang metronom. So kalau kita tekan dia off, kalau kita tekan on. Song setting lagi. Tempo default sini dia letak 110. Saya rasa saya boleh main ni. Saya boleh tap dekat sini untuk set tempo. Saya juga boleh key in manually. Contohnya kalau saya boleh nyanyi A, B, C, D, E, F, G, A, B, C, D, E, A, B, C, D, E, F, G. Okey, itu dalam 80 BPM. Beat per minute. 80 BPM itu mungkin tempo yang saya selesa lah. Kita sudah set tempo dan set metronome on. So the next step is to begin with our recording lah. Untuk lagu ni, saya akan bermula dari smart acoustic guitar ni. So saya akan menggunakan autoplay. Saya akan pilih strumming style yang paling dekat. Saya gunakan option 1 dulu. So, okay, lebih kurang gitu. Mungkin ini agak slow, mungkin saya boleh increase sedikit. Mungkin saya boleh letak ke 85 BPM. Okay. Okay, let's start the recording. Saya tekan merah ni, butang merah ni untuk start recording. Saya akan bermula pada bar kedua nanti. Bar pertama. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, and Y, and Z. Okay, that's it. Kita stop di sana. Kita sudah ada satu basic strumming gitar punya track. Kita go to the second track. So ini adalah kita punya track tadi lah, track acoustic gitar tadi. So kita kena tambah lagi satu instrumen, which normally saya akan pergi ke drum lah. Drum, okay. Drum, saya akan menggunakan drum yang basic saja. So ini adalah drum yang akustik. So itu dia. So bunyinya macam mana? Okay. Saya akan gunakan beat. Okay. Saya tak biasa bermain drum menggunakan jari, jadi saya akan bermain cuma snare dan kick dulu. Nanti kita boleh edit dia. Nanti saya akan show kemudian lah. Okay. Saya cuma akan bermain satu bar saja sebab kita boleh loop balik benda ni sebenarnya. Satu bar dan kita copy, begitulah selanjutnya. Tadi kita bermula dari bar kedua. 3, 4. Bar pertama. 1, okay, cukup. Okay, kita tengok dekat track dekat sini. Kita ada berapa bar ni? Kita ada dalam 2 bar tadi. Kita boleh split dia sebenarnya. Kita boleh besarkan, kita boleh zoom in begini, zoom out begini. Saya cuma perlukan satu bar tadi kan. So start dari bar kedua dan bar ketiga. Saya garis dekat bar ketiga. Saya double klik dekat sini, garis ni. Kita split dia. Ada nampak butang split. Macam mana cara split? Okay, ini pun ramai yang tidak biasa. Kita tekan butang scissor ni, kita tarik ke bawah. Dah split dah. So kita boleh delete yang satu ni. Delete. So kita cuma ada satu bar kat sini. Adakah dia betul quantize? Kita boleh check dengan detail betulkah dia tune tempo dia. So kita masuk ke edit. Kita klik dekat sini. Kita klik dekat sini tadi. Kita nampak semua ni. So kita akan klik dekat edit. Dekat edit ni kita boleh tengok dia betulkah dia duduk dekat garis yang sebenar. Okay, betul. Okay, tak ada yang lari sikit. Kalau lari sikit kita boleh adjust benda ni. So tadi kita cuma bermain kick dan snare. Sekarang kita nak masukkan cymbal kita ataupun hi-hat kita. Dekat tepi ni kita boleh tahu.
Okay, semua ni. Okay, itu adalah hi-hat lah sini kan. So kita boleh masuk hi-hat dekat sini. Kita klik saja. Kita adjust benda ni, letak kat sebelah tu. Kita masuk sini. Itu hi-hat close, itu hi-hat open. So saya menggunakan close lah. 1 2 3 4. Kita cuba main. Lebih kurang lah. Nanti dia begitulah. Edit velocity of this hi-hat. Saya kena tutup kunci ni. Tutup begini, masuk balik ke sini, klik, kita klik dekat sini, kita nampak velocity. Velocity adalah berapa keras ataupun berapa kuat kita memukul hi-hat. Kalau saya nak dia bunyi dia lebih besar, saya kena tinggi velocity lah. Ini saya adjust semua. Begitu juga kick semua ni, sebenarnya kita boleh tengok berapa velocity dia. So saya done edit, saya tekan done. So sekarang ni saya cuma ada begini. So what saya nak the same beat apply to the whole sampai sinilah, sampai hujung. Apa saya boleh buat? Saya tekan begini. Saya tekan sini, saya tekan loop. Bila saya tekan loop, dia akan follow sampai habis. Sampai sepanjang-panjangnya. Tadi saya set 20, dia sampai 20 lah. Sebenarnya kalau kita rajin, kita boleh explore juga sebenarnya. Kita boleh edit the track of smart guitar tu, tapi we have too many chords here untuk kita edit. Jadi saya tidak rasa something berbaloi lah untuk kita buat. So kita sudah ada akustik dengan drum. Kita boleh juga add bass, smart bass. Tapi untuk kita punya sharing today, saya akan menggunakan bass yang betul-betul untuk buat tu. Jadi itu saya akan lakukan kemudian. Sekarang apa yang saya nak buat adalah saya nak tambahkan drum roll, basic drum roll into this drum track. So dekat mana drum roll saya nanti? Saya kena mengetahui di mana location drum roll saya. So let us play. D V W X Y and Z. Now okay, saya tak pergi ke now I know tu, sampai Z saja. Z tak. Okay, saya akan masukkan satu drum roll sebagai ending lah. Drum roll tadi lebih kurang bagaimana? W X Y and Z. Okay, saya buat satu drum roll yang sangat simple, which is dari sini. So saya akan edit dekat sini. Dekat sini saya akan potong. I supposed to split it first. Split. Okay. So dekat sini saya delete ni dulu. So bagaimanakah bunyi yang saya mau dekat sini? Okay. Okay, saya akan start dari bar ke 9. Okay, I will go back to the drum. Bila dia masuk ke bar ke 9, saya kena tengok dekat mana. Okay, that's it. So, bagaimana bunyi dia? Oh, salah. So, jangan risau. Kita boleh edit balik. So, kita akan go back to the track. So, kita edit. Tadi saya terawal sikit ya. Kick dengan ni awal, kalau tak silap saya. Okay, ini terawal. So, kita gerakkan ke belakang. Kita hold, kita boleh tarik ke belakang. Jadi tak dapat sebab ini dia luar daripada dia punya ruang. So, saya kena done. Saya kena extend this one sikit ke belakang supaya benda tu boleh, that particular bit boleh masuk ke luar sikit daripada frame tadi. So saya masuk balik, edit. So kick ni dia sepatutnya dekat luar sini, dan crash ni dia dekat luar sini. Ini saya boleh pilih crash ni ataupun saya boleh pilih mana-mana crash yang lain. Ada crash lain tak? Oh, itu sahaja. So adakah yang lain ini betul pada temponya? Ya, betul.
kita boleh perhatikan pada garis-garis ini. So bagaimana bunyi drum tu? Okay, begitu. Untuk drum roll, kita boleh adjust song setting ni. Kita boleh adjust tempo dah. Daripada original ke 80, kita letak serendah boleh. Ya, serendah yang boleh. Supaya kita mampu roll dengan slowly. Okay, begitu. Kita dengar balik apa yang saya mainkan tadi. Bar ke-12. Begitu kan, bunyinya tidak terlalu hebat. Tapi bila kita lajukan tempo ni, contohnya kita letak ke 120 tap. Okay, 112 contohnya. Kita boleh dengar. See? Kita boleh buat roll yang sangat gempak dengan cara kita bermain dengan tempo. Song punya tempo. Jadi itu yang saya maksudkan. Kita boleh edit digital music ni. Dia tidak akan impact langsung pun quality music kalau digital music. Sangat laju, iaitu pada 120 tempo 100 ataupun 100 BPM. Still kita tidak akan ada degradation dekat sound quality. Contohnya saya lajukan A, B, C, D, E, C, no problem. Sebab dia digital. Tapi kalau audio kita tak boleh buat begitu. So saya akan masukkan bass saya secara analog. Bass gitar saya akan connect ke sini dan saya akan bermain sing along. Okay, bass gitar saya sudah dimasukkan. So saya akan tambahkan sesuatu di sini, iaitu saya akan pilih M untuk bass saya, iaitu ini amp. So what kind? Gitar atau bass? Saya pilih bass. Kita kena on kita punya monitor untuk earphone kita. So saya akan on dekat sini. Kalau kita bermain menggunakan tanpa mixer, kita kena on monitor ni. So guys, saya dah pun hook up saya punya gitar bersama dengan iRig dan juga iPhone menerusi GarageBand. So saya akan record saya punya bass track. Mula-mula kita kena set up kita punya monitor. Okay, monitor sudah pun berbunyi. So bunyi kita ni sangat besar. Kita boleh adjust dekat situ. Kita boleh adjust level dia dekat sini. Okay, sebab bunyi sangat besar. Okay, begitulah. Lepas adjust, kita klik done. Now kita boleh record. 1, 2, 3, 4. Okay, begitulah saya sudah record part bass. Kita akan review balik bagaimana bunyi music yang kita telah mainkan sebentar tadi lah. So bass agak besar. Cara untuk adjust dia punya level ada dekat sini. Kita boleh kurangkan bass dekat sini. Kita dekat sini slider ni. Okay, drum pun agak besar. Kita boleh kecilkan sedikit bass drum. Okay, kita boleh play balik. Okay, lebih kurang begitulah. Not too loud. Maybe still a bit loud, tapi okay. Okay, begitu. Sekarang kita nak masukkan vocal. Saya akan menggunakan earphone. So, kita akan masuk tambah another track dekat sini. Klik this tambah track. So kita go to, you can see okay, ini mic ni. Kita ada beberapa option dekat sini. Voice, instrument. So saya akan pilih voice lah. Voice. Okay,
that is a technical error dekat sana. Jadi untuk part yang itu kita kena menggunakan earphone directly goes into the iPhone, unless there's another option. If I replace the instrument with my microphone, any of the microphone masuk dekat sini, that is another option. Kalau kita still menggunakan iRig ni untuk record lah. Tapi that is a very easy way to do it, which is by masukkan kita punya mic directly to this one. So saya tak akan dapat mendengar dari mixer sebab saya tak ada output ke mixer lagi. So begini. Saya punya earphone jack akan masuk ke sini dan saya akan start mendengar. So banyak maaf because I cannot give you how does it look like bila saya buat recording. Tak apa, nanti saya akan share. Kita boleh adjust beberapa parameter dekat sini seperti compressor, reverb, drive. So we can do that. So saya akan start sekarang. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Okay, that's it. Now saya akan connect balik to the setup supaya kita semua boleh dengar balik apa yang saya sudah record seorang diri tadi. Saya akan mainkan balik track saya tadi. So agak noisy. A B C D E. Saya boleh adjust the volume. H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. So that's it. Sebenarnya kita boleh mendengar background noise yang sangat besar dekat sini. Kita boleh double click dekat sini, kita boleh edit. Adakah edit? Where is it? Tak ada. Wow, we don't have that anymore. Saya biasa menggunakan version yang lama. So kita boleh silencekan every part sebenarnya. Ya, memang tak ada. Kita boleh dengar. Sebenarnya saya boleh set saya punya vocal ni. Saya boleh letakkan reverb. Saya boleh tekan butang okey dekat sini. Saya boleh tambahkan reverb dekat sini. Kita dengar bagaimana saya mengubah H I J K L M N O P Q R S. Okey, lebih kurang begitu. Dan pitch control. W X Y and Z. Pitch control ni dia akan membetulkan suara-suara saya yang sumbang. Contohnya A B C D E F G H I J K L M N O P Q R C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Export lagu yang telah kita buat tadi. Lagu ini kita mau export ke file yang boleh didengari orang lah. Contohnya ke MP3 atau whatsoever. Biasanya kalau GarageBand dia akan export dalam format M4A. M4A ni kita boleh dengar melalui handphone saja. Tapi kebanyakan apps lain dia tak boleh main. Jadi apa kita boleh buat? This file M4A kita kena convert sama ada guna apps untuk convert M4A to MP3, atau kita juga boleh convert online. Kita cari search dekat Google ke whatever ke M4A online conversion M4A to MP3 begitu. So dia akan convert secara online untuk kita dan kita akan download begitu. So what can we do to export this multi tracks into one song is kita
close this project, tekan tepi sini, My Songs. Kita tekan My Songs. So nama dia tadi My Songs number 4. What can we do is kita klik kat sini. Mungkin saya kena tekan Hold. Okay, begitu. Tekan dan Hold. Cari dekat bawah Share. Kita tekan butang Share. There are 3 options. Tekan sebagai song, share sebagai song, ringtone ataupun project. Project is the whole thing lah. Biasanya saya akan pilih song lah. Song adalah hasilnya akan jadi M4A ataupun M4A only lah. So dia akan bagi kita pilihan quality. Saya biasanya pilih quality 192 KB per second lah. So saya akan share as 192 KB per second. Share melalui banyak pilihan sebenarnya. AirDrop, Message, Email, SoundCloud. Kalau nak senang, saya akan pilih email ataupun WhatsApp. Paling senang WhatsApp lah. So, dia akan export this song to WhatsApp. Quite some time. Dia akan export quite some time. And then you akan pilih siapa penerima yang you mau bagilah. So, you pilih that somebody. You pilih next. Send. So, dia send. That's it. Sudah, sebenarnya sudah. Penerima is expected to receive that lagu lah. So, saya rasa begitu sajalah apa yang kita boleh share untuk hari ini. Jadi, thank you for your time watching this video. Get inspired to do it by yourself. Apa yang penting, keinginan untuk melakukan hobi-hobi yang kita ada. Then, so get inspired. Then, thank you.